Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei taeao, malo le soifua manuia alo maia o Talalau Radio Samoa. Ua faasala tupe le kamupani vaalele a le Air Asia i lona lē usitaia o faatonuga na alu atu mai le Immigration a Niu Sila e faasa ai ona sau i Niu Sila le tagatanuu Meleisia. $11,475 le faasalaga lea ua faasala ai nei le kamupani vaalele. Mai molimau a le Sooupu o le Immigration i Niu Sila nei, O lea lava na toe faafoi i le malae vaalele le pasese na sau, ina ua maea faatalanoa ai sui o le Immigration. I suesuega na faia na iloa ai o lea lava na maua e le Air Asia le faatonuga e faasa ona aumai i Niu Sila le pasese ma o le aliae ai o le mataupu lenei ua fai mai ai ma le Immigration e silia ma le 100 pepa o faasalaga na tuuina atu i le Air Asia ona o lona soli o aiaiga i lalo o Tulafono o Femalagaaiga. O le pasese na toe faafoi, o se tasi e i ai ona talaaga e le lelei i totonu o Ausetalia, ma o lea na sau mai Kuala Lumpur e ui ane i Sini, Ausetalia, faatoa faaauau mai ai i Niu Sila. O le māioio lelei ma faafaigofie le Tulafono o lo o aiaia ai aso malolo o tagata faigaluega faapea aso ma'i, o le manaoga lea o le Malo ma ua fai mai ai o le a faia faatalanoaga o lea suiga. O le Tulafono lenei ua tele ina le sao ai ona faitau holiday pay o le toatele o tagata galulue mo le tele o tausaga. Ma o le faataitaiga lelei lava o le aafiaga o tagata galulue o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, lea e toe faafoi ai le tusa ma le 2.2 piliona ona e le i sao ona totogi aso livi. Fai mai ai le Minisita Workplace Relations and Safety ananafi, Brooke Van Velden, o suiga o lo o vaavaai i ai le Malo o le a faaleleia ai le Tulafono o lo o i ai, ma e mafai ona faia i le fesoasoani a pisinisi faapea tagata taitoatasi. O suiga i le faitauga o aso ma'i o lo o vaavaai ia fua i le tele o itula faigaluega, a o aso livi faaletausaga po o annual leave e suia mai le entitlement system agai i le accrual system. A o agai ai le Malo e faataunuu le suiga mo le Holidays Act, ua fai mai le Employers and Manufacturers Association, o lo o ia faatalitali nei e tuu atu lona tauau e galulue ai ma le Malo, ona o le lavelave tele o le Tulafono o lo o i ai nei, ua avea lea ma mafuaaga o le sese ona faitau o aso livi e agavaa ai tagata faigaluega. E lua poloketi tetele a Kaitaia na tatala uma i le aso ananafi. O le Town Square fou i lona taulaga ma le fale aau lea toeitiiti 30 tausaga talu ona tuufaatasia mai. O Kaitaia e le i ai muamua se nofoaga i lona taulaga e mafai ona faatasitasi uma i ai tagata pe faaaoga foi mo sauniga. Ma o le Town Square ua tatalaina nei, o se fiafiaga tele lea e le gata i le pulega a nuu a o tagata Kaitaia. O le maea o otiina ai o le lipine o le Town Square ananafi, na faasolo atu ai loa i le tatalaina o le Tahiku Sports Hub lea o lo o i ai i totonu swimming pools ua toe faafou. I nei poloketi e lua, o le $8 miliona mo le Town Square na sau mai le COVID-19 Response and Recovery Fund, a o le Hub, o le tele lava o lea na faatupe e le pulega a nuu ma nisi o foaai ma sailiga tupe na faia. Na auai le sauniga ananafi sui faipule na togi maa i poloketi tetele nei faapea sui o le pulega a nuu. O swimming pools o lea lava na tatala i le aoauli ananafi mo taelega a tagata lautele. E 5.1 le malosi o le mafuie na lūlū latalata i Rotorua i le taeao nei. 19 minute tea i le 2 i le vaveao lea na lūlū ai ma e ripoti e vaivai peitai o lona loloto e 168 kilomita. E silia ma le 2,200 tagata ripotia i luga o le Geonet na faalogoina le mafuie, ma o le toatele o i latou nei o tagata o lo o nonofo i le pito i lalo o le North Island. O le tele o molimau, o se mafuie e le malosi. Tala mulimuli, e 50 tausaga le matua o le tamā ua molia nei i le fasioti tagata e tusa ma le tino maliu o le tinā lea na maua i le fale i Wanganui i le pō o le Aso Lua. Tea o le 7 i le pō o le Aso Lua lea na maua ai le tino maliu o le tinā i le fale i Springvale ma amata suesue mai ai loa i le taeao ananafi o se tasi na faaoo i ai e se isi le oti. Taeao lava foi ananafi, na saisai mai ai e leoleo le tamā ua molia nei mai se tasi o fale i Wanganui lava ma e faapea o lea na maua ina ua maua le taavale na sue. E tuufaatasia tala o le taeao o lo o faasolo pea suesuega i le fale na maua ai le tino maliu o le tinā, faamoemoe e faamaea i le aso. Faamaoniga mai leoleo, o le ua maliu ma le tamā ua molia e masani. O tala na o lenei taeao, manuia le aso.